Kudungma salro mo yang kaisa kok joto ba share khaine mo jongmani dongmalia ma khaiga mo hai situation phai thangka saya sok dongmalia gobang ma chap kurung rok chamung sui kurung rok chamung no hamjaknai rok tipra ni chamung no phuari tongo saka kusugo tisai tongo ke aboni bising koekta chamung rok gobang kuk chamung no tabo mo haike nugui tongo je belake chamung ni kok thai eba lyrics belake slang words Hake norok nugunyo tongna chini Tiprani je tabungni obostha chungje Bhojpuri music video rwchapmung rok dungma hai kok thai sitra bai chini Tripura o tabuk chalo ngi tongkha omo tabukni simiya 4-5 bosor swkangno ngi tongja hake chini Tiprasa to haino se develop ongjakya tola klikja cherai khonai rok chikon chikono se porina jorao se a kok hamya rok bongni bokhorogo hapke tomungno Kanakakai borok rwchapmung no amo belai khe chaya norok nungna tabuk baksa cherai porima jaga khe bwtui saimia music video khainani a khyma bo kok hamia rwchapmung risuma bo culture bai belai khe haksal amono je rwchapmung musamung khai tongnai rokni haparo kwrung tongnai rokni bising juni actress bai Rumi Murasing bo khulugui kok sabaikha tai boni ata Rocky Murasing bo sana naimangka ke YouTube bo views ni bagi simi khapromlai tonglai keke nini rwchapmung bo khuk sitra video bo naithogya Bhojpuri type amtui be simingya kaham ekdom pure khlainani nangnai agini system hai chini Tiprasa rokni agini music video ni system ha hake kwbangma borok no chajagyang tongbayo Tiprasa rok amtui khe music video khlai tongbaimani tabuk Tripura o chapre song stop khadi himbai hake norok nugui bo tongna je tabukni o musamung rwchapmung rok no kailai panda o chuang nungi musalainani program o musalainani omorok no simi target khlai islam jagma hai tabukni je o rwchapmung musamung ro hake o jaga o culture bai to kuno phano link rei pura haksal music video islam di culture no tubui promote khlai di kokthai sitra no ti khlai kokthai kaham dadi rwchapmung musamung jagabo nung kokthai kaham bai rwchabai phano video o sarai khonai naijangnai khe chlamai phano nini video kaham hingga kai bohaino hit thangnai tai o dance naina rok bo kisa chaya tongo jaga o sana thangka haisi norok ba anti kokthai hamya video hamya no support khayawoi cherai khonai phano naimanai jat amono naiye kuno brain no effect khaya amo hai video rok no support khanya nango audience rok bo hagen norok busuk jorate o kokno agree khai norok comedy bising tiki shahar mano ang tabuk Tripurani katal kaise music video ongkhormani nukmani amro tom hunsasinai bairan borok buju amro Tripurani tam image no buinu khakamo modern song hni hinkakabo belai over limit ngakabo ngyable boni kaisa limit tongo society rong no nai se salamna nangu chini society belai khe kebel ngi tongha amsungno kudungma salro mo yang kaisa kok joto ba share khaine mo jongmani but one shoka khaya der chano nai eba tinike tongmalia ma khaiga mo hai situation phai thangka saya sok tongmalia gobangma chap kurung rok chamung sui kurung rok chamung no hamjaknai rok chini chamung Kokborok chamung no tipra ni chamung no phuari tongo saka kusugo tisai tongo ke aboni bising koekta chamung rok gobang kuk chamung no tabo mo haike nugui tongo je belake chamung ni kok thai eba lyrics belake slang words so use khainai chamung sablai tongo abo bahai kesini society o hamya impact lai abo borok saimi angui de suidong abo sia but kisa all jinis no kisa correction khai ke chanai lyrics ro correction khai ke chanai tamni ke slang words song kun jaga phana jaya abo na kok hanyo kok sai tong pro na sui thene na rwchap thene slang words abo kaisa disrespect khaimani je kuno jinis no ke rwchapmung no disrespect khaima haima tongjago mo hai slang words bai rwchapmung rok sanamjak hangke ingkai abo bade bo slang words rwchapmung abo gobangma sarai rok tongo jaita bujia phanung mana awards no phiani ni rwchapmung no khna thokjakai bo o slang words soho no o rwchapmung no rwchabai